Dagingné asep. Pacang nyambutin mah. Keluarga Jero Sami, tampaknya. Nggih, nggih, ampun. Sarengin, sarengin. Ikelang, ikelang, ikelang. Ikelang, ikelang. Ikelang, ikelang. Tapi apa di sana? Ikelang, ikelang. Ikelang. Nah. Ya, jangan. Bénjang ten dados, uling ngawit mangkin meneng dumun. Biasang astitiang yadnyané, bénjang pungkur, pang ten malih kapindon. Indik yadnya sampun ageng waktana. Nggih. Sedek wantah ngastitiang, bénjangan langkung pamargi wau dados malih pakarya. Nggih, amun nika kadi wasta antuké Tante Sari maosé nggih. Pun jebos tunas swasipadané ring majeng surya, samian makadi kedetin prasip pun.